RK Premavati Kamong Apunba Maira Paibi RK Premavati Kamong Apunba Maira Paibi Masina Wafam Kalang Tentanga Tambina Naba Nixing Jari Ahanba magtada lamdam masibu konbiriba rudaw ibenda bu thanong da chena thagonna jaduna ingo ikokno na kurumjari loina la masigi asugum laba yamna chiraba tanphamda ikoi kendra mangagi oina ikoi apunba mifam ama phamliba asigi mayai phamam langda lengchin biriba madi lengchin biribi punaku ikokno na kurumjaraga akoi bada laibiriba ikoi gi lamdagi kendra mangadagi lakbiriba maira bai mai bel sing punna sukchen jaraga ikokno na kurumjari ayah yamna sangna koina amuk hairudragasu asai mathakta yamna nainakre koigi adubu aigi isagi irai kai kamung haiba lamdamduda thokliba amasung oiriba phibam adugi yengjarakanda ai apambasu ngasigi warepsida yauhanjaningba kharadang ai tentangna thamjage aigoi ngasi singya tamyada leiriba aigoi nungdang khudingi Mithana idana yarik riba asida thengnariba awaba ga aikoi bazar manungda laibiriba imai bensing jilinaw singna thengnariba awaba ga kaidongoi da su manaroi tawatabu kaidongoi da su manaroi haiduna saruk yamnadi habadi nachadi aduna aikoi ding asai gi matam se sangna lan se tawraklabanina yum se thadokla kanda aikoi gi lampakta lektana icha singna lairiba khunngak pasingna lairiba kari kari asoi angam yorokadagi haibana chingba mayam asi ikoi tumba taba khangdaba makhai ngasi phawba ikoi lanthing nadana laklibani aduna ngasi ma oirakliba manipur gi situation sida tasengna hairagadi ikoi rajniti gi phambak da phambiriba ikoi lairak laisu hairaba lamdam masi unga kadoini haidana ikoi gi lamdam kaya dagi kendra kaya dagi mihut oina lengdi rakraba singna ngasi tawriba sarogi lang अखोगी मणिपुर की मैतई है जाति से मुथनबद मखोइसु तसेंगनमकी सरुक यारबरा हाइबगी मिपाइबसु तसेंगना अखोई थमोइदा पोक्चरए करिगिनो हाइबा मतमदा ngasi खुन ngakliba ijaसिंगसु अदुगा अखोगी इमा लेबाक सिबु निंतमहनदोइनि ना चाहि कयादगी लाल हौदुना लाक्लिबा अखोई इजासिंग अमदि इबुंग पासिंग सिगी वखलदसु अदुगा ngasi लालसिना अखोगी yamna sathina taitheng phanglaba singbu nga kanena chongthoraiba akhoi isasing arambai gi tengol akhoi gi lamdagi amasung punamakse akhoi taseng namaki haira kandadi makhoi do paisa phangnabagi damakta khunngak pa yauge akhoi paisa tala kanda akhoi magi mayum makai nungaina bagi damakta tholakhiba matan natti haina khoi di logjai aduna ima leba ithuruk iramdamse kandaba yadi na tholokiba adugumba mayam adubungasi macet tanaraganda igi iking tena nabagi damakta semba adugumo onai sansing oiragadi aikoi taseng namaki matam sangna changna aikoi lan ngaktana awaba khangminaga dawboi mahupudi akoi kuki mahutta punna jangsilaga nomada adum hakini hekta jangsil sido urasi kaidawni karigi damakta no haiba I masendabu asuk aina aduni aina adani haidana tawdana amana ama phagani amana respect tawrakte haigani adugi marattuda ngasi aigoi mama singsina kanagi mijangdabu lepkadawrinyoba haibadi aigoi je mijangi wafam aigoi da lairoi haiba isa singduna mi amana wakhalama puthora agasu pandhungdi loina managadaba ngaktanina amana tawribadudagi amana khitang thaidokba amana tawridudai amana khadang thaijinba punamakse tawraganda aikoigi ima laiba ifurupse kannabagi damakta honabiyo haiba kholausidi mama singi maikaidagi ai isagi maikaidagi ai nangasi ai miyangi mifamsida ai thamjari asigumba warepsima aikoi ngasi lepliba warepsida lawminasi adu yaroi dobo oiragadi ima laiba su kanbiranu iramdamsu ngakbiranu aikoi sarkar yanabana ama yanadabana karaida laidoriba yanabaduna karaida laidoriba adugi dibaten ruldu da changdo ragadi kadawba khunga pathokbi reinoba kadawba ima leba kandoine thokbi reinoba adu to basungya yaroi aigi wakhalondadi mama singna chatchana lepakanda makoina chatpalamido lanba taragadi sumthokpada makoi yagadabani haibase
ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯠꯄꯤꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯆꯣꯏ ꯇꯥꯔꯕ ꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯂꯦꯞꯄꯨꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯦ ꯇꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯇꯦꯟꯁꯟꯖꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣই ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯋꯥꯔꯦꯞꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣই ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯏꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯟꯖꯒꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ